Ayub bab 38. Kemudian Tuhan menjawab Ayub dari dalam angin puting beliung. Siapakah orang ini yang meragukan hikmahku dengan kata-kata yang tidak berilmu? Bersiaplah engkau sebagai seorang lelaki. Aku hendak bertanya kepadamu, dan engkau harus menjawab aku. Di manakah engkau ketika aku meletakkan asas bumi? Jawablah jika engkau berpengetahuan. Siapakah yang menentukan ukuran bumi? Tentu engkau tahu. Atau siapakah yang merentangkan tali pengukur di atasnya? Di atas apakah asas-asasnya ditanamkan? Atau siapakah yang meletakkan batu penjurunya ketika bintang fajar bersorak-sorai bersama-sama dan semua anak Allah bersorak gembira? Siapakah yang menutup laut dengan pintu ketika laut memancar keluar dari dalam rahim? Ketika aku menjadikan awan pakaiannya dan kelam pekat kain bedungnya, ketika kuputuskan batas baginya dan kupasang palang serta pintu, ketika aku berfirman, sejauh ini engkau boleh pergi tetapi tidak lebih. Disinilah gelombangmu yang bongkak akan berhenti. Seumur hidupmu, pernahkah engkau memerintahkan terbitnya pagi, atau memberitahu fajar tempatnya, supaya ia memegang hujung-hujung bumi dan mengebaskan orang fasik dari dalamnya? Bumi berubah seperti tanah liat yang dimateraikan, segala sesuatu menjadi seperti pakaian. Tetapi cahaya orang fasik ditahan, dan lengan yang terangkat dipatahkan. Pernahkah engkau pergi sampai ke mata-mata air di laut, atau menjalani tempat-tempat rahasia samudera? Pernahkah pintu-pintu gerbang maut diperlihatkan kepadamu? Pernahkah kau lihat pintu-pintu gerbang bayang maut? Pernahkah kau fahami luasnya bumi? Nyatakanlah kalau engkau tahu akan semua itu. Di manakah jalan ke tempat kediaman cahaya? Di manakah tempat tinggal kegelapan, sehingga engkau dapat menghantarnya ke daerahnya dan mengetahui jalan ke rumahnya? Tentu engkau tahu, kerana engkau sudah lahir pada waktu itu, dan jumlah harimu sudah banyak. Pernahkah engkau masuk ke dalam perbendaharaan salji, atau melihat perbendaharaan hujan ais yang kusimpan untuk masa kesesakan, untuk hari pertempuran dan peperangan? Di manakah jalan tempat kilat dibahagikan, tempat angin timur disebarkan ke atas bumi? Siapakah yang membuka saluran bagi air bah dan jalan bagi kilat guruk, untuk menghujani tanah yang tidak ada orangnya, gurun yang tidak ada manusianya, untuk mengenyangkan padang yang tandus dan sunyi, serta untuk menumbuhkan tunas-tunas rumput muda? Apakah hujan itu berayah? Atau siapakah yang menyebabkan titik-titik embun lahir? Daripada kandungan siapakah keluar ais? Siapakah yang melahirkan embun beku di langit, ketika air mengeras seperti batu dan permukaan samudera membeku? Dapatkah engkau mengikat gugusan bintang Kartika, atau melepaskan ikatan bintang belantik? Dapatkah engkau mengeluarkan rasi-rasi bintang pada masanya, atau memandu bintang biduk dengan anak-anaknya? Tahukah engkau ketetapan-ketetapan langit? Dapatkah engkau menetapkan pemerintahannya di atas bumi? Dapatkah engkau menyaringkan suaramu sampai ke awan, atau meliputi dirimu dengan air bah? Dapatkah engkau mengutus petir sehingga mereka pergi sambil berkata kepadamu, inilah kami? Siapakah yang menaruh hikmah di dalam batin? Atau siapakah yang memberikan pengertian kepada fikiran? Siapakah yang dapat mengira jumlah awan dengan hikmah? Siapakah yang dapat mencurahkan isi kirbat-kirbat langit ketika debu jadi keras dan gumpalan-gumpalan tanah berlekatan? Dapatkah engkau memburu mangsa bagi singa betina, atau mengenyangkan anak singa yang lapar, ketika singa-singa itu meringkuk di sarang
dan menunggu di belukar? Siapakah yang menyediakan bekal bagi burung gagak ketika anak-anaknya berteriak kepada Allah dan berkeliaran kerana kekurangan makanan? Ayub bab 39. Tahukah engkau masa kambing gunung beranak? Adakah engkau memperhatikan waktu rusa betina sakit beranak? Dapatkah engkau menghitung bulan-bulan kambing dan rusa ini mengandung? Tahukah engkau saatnya anak-anaknya dilahirkan dan saatnya membongkok lalu melahirkan anak-anaknya serta mengeluarkan buah sakit bersalinnya? Anak-anaknya menjadi kuat dan besar di padang terbuka, lalu pergi dan tidak kembali lagi kepada induknya. Siapakah yang melepaskan keldai liar sehingga ia bebas? Siapakah yang melepaskan tambatan keldai hutan? Aku menentukan tanah tandus sebagai rumahnya, padang garam sebagai tempat kediamannya. Ditertawakannya keriuhan kota, dan tidak didengarnya teriakan si tukang kerah. Dijelajahinya gunung-gunung padang rumputnya, dan dicarinya apa-apapun yang hijau. Sudikah seladang melayanimu? Mahukah ia bermalam dekat kandang milikmu? Dapatkah engkau mengikat seladang dengan tali di alur bajak? Mahukah ia menyisir tanah lembah mengikuti engkau? Dapatkah engkau bergantung padanya kerana kekuatannya besar? Dapatkah engkau menyerahkan kepadanya pekerjaanmu yang berat? Dapatkah engkau percaya bahawa ia akan membawa pulang hasil tanahmu dan mengumpulkannya di tempat pembantinganmu? Sayap burung unta mengepak riang, tetapi adakah serama sayap dan bulu-bulu burung ranggung? Ditinggalkannya telurnya di tanah dan dipanaskannya dalam debu. Dia lupa bahawa sembarang kaki dapat memecahkannya atau binatang liar dapat menginjaknya. Dia berkeras terhadap anak-anaknya, seolah-olah bukan anaknya sendiri. Sungguh pun jeri lelahnya percuma, ia tidak takut, kerana Allah tidak memberinya hikmah dan tidak mengurniainya pengertian. Ketika ia mengepakkan sayapnya tinggi-tinggi untuk berlari, ia mentertawakan kuda dan penunggangnya. Adakah engkau yang memberikan kekuatan kepada kuda? Adakah engkau yang mengenakan surai pada tengkuknya? Adakah engkau yang membuatnya melompat seperti belalang? Dengusnya yang gagah sungguh mengerikan. Dia mengais-ngais di lembah dan bergirang kerana kekuatannya. Dia keluar menyongsong senjata. Dia mentertawakan kedahsyatan dan tidak kecut hati. Dia tidak berpaling dari pedang. Di atasnya ada tabung panah yang gemerencing, tombak yang berkilat dan lembing. Dengan garang dan gusar ditempuhnya tanah. Ia tidak dapat tenang ketika sangkakala berbunyi. Setiap kali sangkakala berbunyi, ia berkata, "Nah." Dia mencium bau peperangan dari jauh, gemuruh para panglima dan sorak-sorai. Adakah kerana pengertianmu, helang melayang tinggi dan mengembangkan sayapnya ke arah selatan? Adakah atas perintahmu, Raja Wali membumbung dan membuat sarangnya di tempat yang tinggi? Dia diam dan bermalam di bukit batu, di atas tebing bukit batu dan tempat yang kukuh. Dari situ, ia mengintai makanannya, matanya memandang dari jauh. Anak-anaknya menghisap darah. Di mana ada yang terbunuh, di situ dia berada.